Syekh Abdul Qadir Jailani 40 tahun sembahyang subuh pakai wudu sembahyang isya. Pahamannya apa ya? Sidin kada babatalan. Itu tuh amalannya lah. Nah kita kada usah kita kayak itu, randahi sedikit. Ma'amalakan kayak apa? Bila baudu, bila batal, baudu, bila batal, baudu, bila batal, baudu. Itu aja gitu. Kawa ma'amalakan gitu nah untuk benar. Bila batal, baudu, batal, baudu, batal, baudu, gatal digaruk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad an-nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bi jahin nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darah wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus pengasuh ini ma'had beserta seluruh dewan guru, hadirin hadirat yang ulun banggakan, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam curahan rahmatnya Allah. Mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam lindungannya Allah. Mudah-mudahan kita sabarataan termasuk orang-orang yang diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur hari ini alhamdulillah kembali ulun bisa menjajakkan batis di kota Sampit, kota yang Sampit tadi Bang. Alhamdulillah kembali ulun bisa bertamuan lawan pian-pian sabadataan, bisa kembali bermuajahah bertatap muka dalam rangkaian acara hari ini. Kita dikumpulkan karena keberkahan wali-walinya Allah subhanahu wa ta'ala. Hari ini kita akan mengenang, kita akan memperingati beberapa orang aulia yang diniatkan oleh sahibul barnamij yang memiliki acara pada hari ini, yaitu yang pertama kita mengenang akan Al-Imam Sultanul Awliya Sayyidi Syekh Abdul Qadir bin Musa Al-Jailani. Yang kedua kita mengenang Al-Imam Al-Wasil Al-Musil Sayyidil Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habsyi. Yang ketiga kita mengenang salah satu ulama kebanggaan Pulau Kalimantan, mobil khusus Kalimantan Selatan, tepatnya di kota Kandangan, Al-Alimul Fadil Kiai Haji Ahmad Ridwan Kapuh. Ahmad atau Muhammad? Muhammad Ridwan Kapuh, guru Kapuh Kandangan. Nah mudah-mudahan berkat kita mengenang akan beliau-beliau, Allah Ta'ala menjadikan kita nantinya termasuk orang yang bisa mereka beri syafaat di hari kiamat. Alhamdulillah. Salawat beriring salam selalu tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin sekalian, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani adalah orang yang sudah mendapatkan makom tertinggi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Pangkat sidin kada tanggung-tanggung, gelarannya Sultan, Sultanul Aulia, rajanya para wali, presidennya para wali. Ngarannya orang jadi presiden pian sakahandak inya, ngaran jadi presiden sakahandak sidin Bang. Maka Syekh Abdul Qadir Jailani pernah berkata, ana narullahil muqadah,
Aku adalah apinya Allah yang sudah dinyalakan. Sambungan perkataan sidin, siapa ada wali nang wani kada beadab lawan aku cabut kawaliannya. Oh, kita kada bingung kenapa maka sidin kawa kayak itu sidin presiden ngarannya presiden tuh jarnya beromba kabinet ampihan kabinet ulah-ulang bahasa bensin hilang bensin ini presiden penggawian kesarahinya nah itu presiden nih beliau ini presidennya para wali maka wali-wali nang lain semuanya berada di bawah telapak batis sidin. Siapa wali kada beadab langsung diampihi sidin jadi wali dia. Oh ini. Oh iya ini. Mana. Nah, ini beliau Sultanul Aulia. Jadi kita kada bingung biar, kada bingung. Tinggi benar pangkatnya beliau. Nah, tapi pangkat beliau yang tinggi tersebut didapatkan bukan dengan bersantai-santai. Kita mengaji manakib wali itu pian nang diitihi kayak apa tabiat sidin, kayak apa kelakuan sidin supaya kita tahu mencontoh. Itu amun mengaji kisah karamatnya aja tahu di karamatnya. Kelakuan sidin, amalan sidin kita tahu kita. Ini penting kita nih mengaji amalannya man nadhara ila bidayatir rijal sara siddiq. Siapa yang memperhatikan mengkaji seseorang wali atau seorang yang soleh awal-awalnya nanti kaji masa bidayahnya masa awal-awal beliau merintis sebelum jadi wali itu nanti kaji sara siddiq. Maka nang mengaji ini pacang jadi orang bujur. Karena kita meniru oh ke ini sidin ini jadi wali nang ini amalannya, sidin ini jadi wali ke ini kelakuannya. Kawan kita meniru. Nah, Syekh Abdul Qadir Jailani ini apa amalan sidin diantaranya? Cerita khodamnya beliau Syekh Abdul Qadir Jailani selama 40 tahun sembahyang subuh pakai wudu sembahyang isya. Itu amalan sidin 40 tahun sembahyang subuh pakai wudu sembahyang isya. Ulun guru 2 tahun dari itu aja. Sekalinya sembahyang isyanya jam 4. Tujuh sejam aja berarti jam subuh are. Akal halabiu marang. Karelar halabiu lah. Aman ya. Ada aja sahib halabiyunya ada aja. Enggak apa, nya halabiyuan kaluan itu tawaan. Pokoknya kaluan nawakan halabiyu nawakan kaluan. Allah. Syekh Abdul Qadir Jailani 40 tahun sembahyang subuh pakai wudu sembahyang isya. Pahamannya apa ya? Sidin kada babatalan. Itu tuh amalannya lah. Nah, kita kada usah kira kayak itu, rendahi sedikit. Ma'amalakan kayak apa? Bila baudu, bila batal, baudu, bila batal, baudu, bila batal, baudu. Itu aja kan. Kawa ma'amalakan gitu nah untuk benar. Bila batal, baudu, batal, baudu, batal, baudu, gatal digaru. Bila batal tuh baudu langsung. Kawa ma'amalakan itu pian. Kada usah lawas 2 tahun gitu. Ujar almarhum Guru Bakri. Ingat nih Guru Bakri bojab. Guru Bakri nang digambut ujar Guru Bakri siapa nang kawa ma'amalakan baudu 2 tahun kada babatalan pahamannya batal baudu sampai 2 tahun pasti diberikan Allah maziyah. Maziyah itu bahasa kita keistimewaan. Ada tuh diberi Tuhan keistimewaan di pintangan mana kata Sarah Allah Ta'ala berurusan. Amalannya baudu 2 tahun kada babatalan. Ngalih lebihan. Jadi jangan dikira orang jadi wali itu semudah membalik telapak tangan. Lucut jadi wali itu tahu. Uyuh.
Coba jar Gus Baha di akhir zaman ini paling nyaman jadi wali menyandang mamayan bini. Itu paling nyaman dah. Itu paling nyaman. Biar kada panah hajut, biar zikir seadanya, sembahyang nawajib nyawara, puasa nawajib nyawara, tapi hari-hari di mamai bini lakas jadi wali biar. Tapi sabar. Pokoknya lalakiana yang kita nih supaya lakas jadi wali, bila bini bermamai beranai aja, beranai, jangan didengari. Tapi yang anehnya pulang bibinian ini bila kada didengari amok, lucu juga bibinian nih. Laki ini rahat di mamai, cocok laki headset ke telinga, putar lagu Rita Sugiarto nyari-nyari nanti. Tak mengharapkan oleh telinga bersumpah. Hanya bini mah ngambil dengar lah jago bermain tadinya kayak apa gitu salah bersalah lalaki ini pacul cucukan talinga sungai dengar mamayan bini dicucuk inya pulang bermamai ada dengari aku bermamai aja kayak apa usahanya mudil binian ya binian cuma ya bagi lalaki yang harus paham lah artinya tumun bini bermamai mungkin lantaran inya uyuh. Maka pian menjadi lalaki harus paham-paham. Melihat bini bertapas pian bedadadai. Melihat bini bersasapo pian malap lantai. Melihat bini bermasak-masak pian menyiapkan gesan makanannya, piring dan sebagainya. Kayak itu ada kerjasama antara dua laki bini. Ini yang disenangi oleh Nabi Muhammad. Arai bener binian. Guru melawan akan kami ya. Tapi ingat bila jadi bibi ini muntong jangan cerewet lawan laki ya bila ilah diambung-ambung hampas itu juga jadi apa lagi jangan dijak sarek ya ini mah dibungkus utes atau mata pau tantang makanya lawan laki itu pian ya sampai nawa atau anak bibinian kunci surga pian tuh laki pian tuh sejelek-jeleknya laki pian kunci surga kesan pian kunci surga biar hirang biar muring atap kunci surga kesan pian biar bungas laki orang merawa jadi kunci surga pian. Ada pertanyaan mana baiknya satu mana ini yang sangat capek sakit kepala. Ada pertanyaan mana bagusnya tadahulu laki mati lawan tadahulu bini? Ayo jawab. Bagus laki kan mati tadahulu bagus bini kan? Lakian yang jawab kerja bagus bini. Tanya binian nyata ya, nama bini biasa aja. Ada binian bang kira-kira apa? Bagus laki kan bagus bini kan? Nah, bagus kayak itu. Ayo, nama bujur ya. Mengkawal dulu nya bimbai, ada ramping bimbai itu. Pian mau hendak cinta sehidup semati ya, nama tiba aja tuh. Sehidup semati itu, motor habis remake dua laki bini diranjah motor ya pak. Itu cinta sehidup semati. Makanya jangan berjanji dua laki bini kayak itu. Pokoknya umumnya demi Allah, aku cinta lo ikam sehidup semati. Ya nama tiba dulu tuh bimbai. Enggak, lain motor leh, mobil leh, ban 4 mobil car misalnya. Jadi yang bagus mana ya? Mana baiknya laki mati berdahulu atau bini berdahulu mati? Ini ada seorang ulama mengatakan, kata beliau lebih bagus tadahulu bini mati daripada laki. Kenapa alasannya guru? Ada alasan. Karena bini bila inya mati berdahulu nih. Sedangkan lakinya masih hidup, kan waktu sakarat, waktu garing, sampat barilaan lawan laki. Abahnya ulun banyak salah lawan pian, talayani pian kayak apa banyak kekurangan.
ulun minta rela dunia akhirat mudahan pian ridho lawan ulun. Tak ucap laki di montong ulun umanya ai ridho lawan pian. Itu surga terbuka lebar sana. Set lawang surga dibuka. Mati pian masuk surga. Karena kenapa? Pian mengantongi ridhonya laki sudah. Itu untungnya pian mati berdahulu pada laki. Tapi sebaliknya pian, sebaliknya bila terdahulu laki mati pada bini. Pas laki garing, bini ini misalnya maharagu aja mari beririmbat, mari rimbat, bah maharagu orang tuhek ini jadi haragu. Luar bener ya, hatinya angin aja. Kok ada mati-mati lagi jatuhnya mintakan baju dia mati. Maharagu dari rimbat nah kayak itu toh. Laki mati pas kada sholat minta rela, malam dari rimbat subuh laki mati kada sholat minta rela. Terdahulu laki mati berlebihan. Kamana pian minta rela? Nang laki mau ucapkan aku ridho dunia akhirat lawan ikam, kurangnya sudah dalam kubur dia pak. Nah makanya untung pian mati berdahulu pada laki. Cuma itu ujar ulama lain ujar ulun. Ujar ulama karena bagaimana menumpalak lan ulun. Ulun menjiplak pandiran ulama aja. Karena bibinian tuh modalnya bila sudah nawajib digawinya lakinya ridho pilih hendak pintu surga mana ini babuan. Nyamannya biar. Itu makanya jangan pernah ada kata-kata aku aja berdudi mati pada laki. Kata bapak pokoknya terserah Allah Ta'ala mau laki berdudi mau aku berdahulu terserah. Sama ini laki berdudi aku berdahulu iya pada terdahulu juga seorang. Ya Allah ya Rabbi. Nah ini Syekh Abdul Qadir Jilani tadilah kembalikan ke kisah dulu jauh banget layaunya. Jadi sidin kada babatalan wudu, kada babatalan wudu selama 40 tahun. Hari malam ada babatalan luar biasa benar. Nah, sehingga pangkat kewaliannya itu dinaikkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita gawi jo begematan wudu kada batal. Dalam sebuah firman Allah kepada Nabi Musa, Allah berucap kepada Nabi Musa, ya Musa, idza asabatka musibatun wa anta min ghairi wudu'in fala talumanna illa nafsak. Wahai Musa, jikalau musibah mengenai ikam sedangkan ikam dalam keadaan kada baudu, jangan menyalahkan siapa-siapa. Misal di perjalanan terjadi kecelakaan, pian kada baudu, jangan menumpalak siapa-siapa. Salahkan Allah Ta'ala disalahkan, salahkan diri seorang. Jangan Allah Ta'ala, jangan nyalahkan siapa-siapa. Kalau menumpalak Allah Ta'ala kayaknya Allah Ta'ala nih jemaulah aku celaka kada kawa ditumpalak karena pian kada baudu. Makanya bila pian hendak selamat di perjalanan, pian jangan kada baudu. Hendak selamat dimanapun baudu. Nah itu diantara amalan Syekh Abdul Qadir Jilani. Itu amalannya beliau. Jadi diantaranya baudu kada batal. Syekh Abdul Qadir Jilani asli kelahiran Kampung Jailan. Kampung Jailan terletak di luar daripada kota Tabaristan. Tahu lebihan Tabaristan itu di mana? Nah, Tabaristan itu di mana andakannya? Udah tahu. Tabaristan itu andakannya di sebelah selatan Laut Kaspia. Wayah ini masuk negara Iran. Negara Iran masuknya. Nah lalu karena beliau mengaji ke kota Baghdad sampai berdakwah pun di Baghdad, meninggal dunia pun karena di Baghdad di kampung Babul Araj di kota Baghdad. Banyak karomatnya Syekh Abdul Qadir Jilani, diantaranya ada seorang ibu mengantar anaknya ke pondok minta didikakan lawan Syekh Abdul Qadir Jilani. Wahai Tuan Syekh, ulun menyerahkan anak ulun lawan pian, aku terima aja sih deh. Itu adab pian lah, adab lawan guru nang mendidik anak pian. Bila pian hendak anak ni sekolah, pian nang maatar. Itu adab mengaji kali itu juga, pian nang maatar. Ini seumur hidup kalau suami melihat muha
paguruan anak. Antar anak bertiga mengaji anak kada suah melihat muha paguruan anak. Ya kisahnya itu memberi pulang maka orang tuh diberi juga sebulan berapa kah beri. Nah kayak itu orang dengar kata enggak? Nah ini matar anak ya Allah kayak betimbai lasong. Matar anak kayak betimbai lasong itu. Ada tahu kisah? Orang seorang namatar guru ini ulun nyarahkan anak ulun lawan pian. Inggih ya guru, ulun tarima lepas beban pian. Tanggung jawab ada pada guru. Mendidikkan ilmunya, ilmu agamanya khususan. Ini kan suah lalu pian. Ya Allah, jaga anak pintar. Pembualnya di sekolah. Paling lapah dididik anak seorang. Ya Allah mengaji bertiga bading. Abahnya umahnya ada tahu kisah. Memberi kada bisa, kasiannya guru nama ajar. Untung aja malah guru-guru kita ini banyak anak ikhlas ya. Banyak anak ikhlas luar biasa. Ada orang kampung ini pulang bila disuruh bayaran lenggerundung mengaji Quran tau bayaran sebulan SPP-nya 50.000 menggerundung tak. Orang jangan mengajar ngaji itu jangan berbayaran, orang harus ikhlas. Biar pikirkan guru ngaji itu makan batu listrik sini bayar, linding bayar, harwak melajari anak seorang jika pak anak pintar pembebel ada suah diberi lalu ada pintar karena ada pintar orang paham aja biar guru kadang minta awak paham itu orang hal jazaul ihsan illal ihsan. Kada ada balasan kebaikan kecuali kebaikan juga. Lihat guru sakumpul Allah. Guru sakumpul bahari mengaji Quran kawadah guru Hasan di Pasayangan. Saban ibah tuntung sembahyang maghrib, Abah Sidin manakarakan minyak gas sabutol. Nah, Zaini bawa kawadah guru Ikam bariakan kaya Sidin. Karena bahari perlu penerangan pakai lampu duduk. Pakai lampu apa strongkeng paling harap memerlukan minyak gas disangui oleh Haji Abdul Ghani guru sakumpul nih minyak gas sabutol. Nah saben malam tuh kenapa maka disangui Abah Sidin malajari guru sakumpul menghargai jasa baik orang lain kan kayak itu tuh biar jangan kada bisa menghargai jasa orang kuyong aja biar kuyong ngerti lah kuyong anjing itu kuyok bahasa kami kuyok bahasa kandangan apa bahasa kutang bahasa kandangan kutang pastinya ada pengarado ada ya supirnya orang kandangan biar nambah buatnya orang kalau ada orang muntai ada supirnya orang kandangan abang teh aja kutang gatalnya lalu ya mak jangan dibelakang dasar lanci supirnya ada lanjing ada kuyuk mengalalo ya pak dasar bahasa orang kutang wadah kita kan kutang tali yang paling sakti apa kada sakti 2 biji gunung kalau ditaliin ada gontok kan nalayau dasar bujur tuh bahasa kandangan kan kutang kayak itu kan. Jadi pian bila tak dengar magenalnya kutang lalu jadi berarti anjing tuh nang lewat anjing itu biar misi tabiat kayak ini walaupun anjing tuh binatang yang najis bagi kita kaum muslimin tapi anjing memiliki kepribadian yang bisa menghargai jasa orang lain. Ketika kita memberi makan anjing 3 hari aja memberi makan anjing itu ingat wajah kita, ingat bau badan kita sampai 3 tahun inya ingat 3 hari memberi makan anjing 3 tahun inya ingat muha dan bau awak kita. Bila kita dalam kesulitan inya melihat pasti ditolongnya itu anjing balik ke manusia 3 tahun kita memberi makan nih manusia 3 hari dia akan ingat lagi pikirkan habian harap anjing ke harap manusia kamu kayak itu amun kayak itu keadaannya berarti manusia ini lebih parah daripada anjing amunnya kayak itu
amunnya normal aja tetap harap kita pada anjing. Nah, mun kada bisa menghargai jasa orang lain, berarti ini manusia lebih parah daripada anjing. Nauzubillahi min dzalik. Nah, itu keistimewaan kuyuk ya. Keistimewaan kutang tadi. Besar dengarannya kayak apa? Nah, itu toh. Jadi dihargailah jasa perguruan. Gitu. Jadi si bibi ini tadi mah antar anaknya ke pondok. Awal-awal di antar anak ke pondok Syekh Abdul Qadir Jailani lama orangnya. Sekali lawas-lawas kada dilihati pas bekurus. Amok umanya nih. Wahai Tuan Syekh, kenapa anak ulun maka bekurus? Hadapian beri makan kada di pondok. Waktu itu Syekh Abdul Qadir Jailani makan ayam. Ini pian nyamannya makan ayam. Anak ulun apa kurusnya kayak gini. Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, stop wahai mamanya Fulan bin Fulan. Coba ikam lihatin. Tulang itu dikumpulkan Syekh Abdul Qadir Jailani. Dikumpulkan tulang tadi, langsung dikatakan sidin. Bangun. Langsung hayam nih berbulu. Tulang berbulu berdaging berkuah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Jailani Waliullah. Kuahnya hayam. Hidup bahasa hayamnya. Anak berat. Hidup. Kayak apa lagi? Hayamnya hidup bahasa. Nah, Syekh Abdul Qadir Jailani, kalau anak ikam bisa menghidupkan ayam yang sudah dimakan, boleh inya makan ayam. Di wadah kuningnya sidin kada kawa sembarangan. Bila aku nama didik kada kawa makan hayam, mun kada kawa menghidupkan hayam. Bila sudah kawa menghidupkan hayam nama mati, boleh makan hayam. Oh inggih, maaf Tuan Syekh. Nah, nang kita syahid di situ, kita ambil karomatnya Syekh Abdul Qadir Jailani, kawa menghidupkan ayam nang sudah mati. Nyata-nyata jadi tulang nih, hidup biasa. Ini nyaman bubuhan sari laut lamongan aja bisa. Bertentong orang makanan kebulakan tulangnya, hidup tulang biasa. Nyaman banget udah memudar lagi dia. Jaga, nggak ingin jaga. Nah, ini Syekh Abdul Qadir Jailani. Beliau meninggal dunia umur 91 tahun lah. Pindah kita ke wali nang nomor 2, yaitu pengarang Maulid Habsyi, Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Abah Sidin turunan Al-Habsyi, Mama Sidin turunan Al-Jufri. Habib Ali ini yang disebutkan pangkatnya beliau Al-Wasil, orang yang sampai kepada Allah, sampai kepada Rasulullah. Tambah lagi kada hanya wasil, al-musil, sidin kawa menyampaikan orang lain kepada Allah. Kalau sidinnya aja nang sampai, sidin nyaman sorangan. Tapi ini kada. Ketinggian pangkat makom Habib Ali di hadapan Allah, sidin sampai kepada Allah dan sidin kawa menyampaikan orang lain kepada Allah. Ada beradaan orang kawa ya. Orang lain kawan disampaikan sidin. Makanya rata-rata murid Habib Ali jadi wali. Contohnya anak sidin Al-Habib Alwi bin Ali Al-Habsyi, tinggalnya di Solo, wafat di Palembang tapi dikuburkan di Solo. Abahnya Habib Anis. Itu luar biasa orangnya, wali min auliyaillah. Siapa lagi di Indonesia muridnya Habib Ali? Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi, Kuitang, Jakarta. Habib Ali Kuitang ini murid daripada Habib Ali. Gurunya ngarannya Ali, muridnya ngarannya Ali juga. Habib Ali Kuitang inilah orang yang pertama kali memiliki majelis terbesar di Indonesia mulai sejak zaman penjajahan Belanda. Sidin jawan di muka majelis nang banyak musianya tuh. Tapi luar biasa juga pian. Nah, digesek, diawasi oleh buan Belanda tuh luar biasa. Sampai wayah ini nah, majelisnya Habib Ali itu jalan. Habib Ali dulu kan yang buka majelis, meninggal beliau dilanjutkan anaknya Habib Muhammad. Meninggal lagi dilanjutkan cucunya Habib Abdurrahman. Meninggal lagi Habib Abdurrahman dilanjutkan lagi dengan anak beliau yang sekarang Habib Ali. Break sebentar.
Jadi banyak muridnya Habib Ali yang ada di Indonesia. Di antaranya lagi muridnya beliau Al-Imam Qutbul Farad wa Jamilul Awsaf Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar bin Segaf As-Segaf yang di Gresik. Habib Abu Bakar Gresik. Dan banyak lagi murid-murid beliau yang lainnya, semuanya berhasil menjadi wali-wali Allah. Siapa nama didik? Habib Ali. Itu berarti sidin sampai dan kawan menyampaikan orang lain. Makanya rata-rata murid Habib Ali itu jadi wali. Umur 68 Habib Ali menulis maulidnya, Maulid Habsyi. Sebelum itu Habib Ali istiqomah mengamalkan maulid Diba. Syekh Abdurrahman Ad-Dibai itu karangannya beliau, itu yang dibaca oleh Habib Ali. Lalu umur 68 Habib Ali mendapatkan isyarat untuk menulis kitab maulid sendiri. Akhirnya dinamailah Maulid Simtud Duror yang kita kenal dengan Maulid Habsyi. Kelebihan Maulid Habsyi ini disebutkan oleh Habib Ali. Da'wati ammatil wujuda kullah wa maulidi hadan tashara fin nas wa ba yujammi'uhum 'ala Allah wa ba yuhibbuhum ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dakwahku akan tersebar hingga ke seluruh alam. Maulidku ini akan tersebar di tengah-tengah masyarakat, akan mengumpulkan mereka kepada Allah dan akan membuat mereka dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kelebihan Maulid Habib Ali. Nah, kalau Maulid Habib Ali itu dibaca, maka di situ kita akan mendapatkan cinta Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Maulid Habsyi itu disebutkan Habib Ali akan tersebar kepada manusia, ucapan itu jadi kenyataan. Lihat wayah ini, di mana-mana orang kenal dengan Maulid Habsyi. Ada dan kada kenal. Sabarataan tahu biar. Bahari wadah kami itu di Kalua itu, ada bisa orang baca Maulid Habsyi. Diba nah dibaca. Bahari rame, bahari itu. Oh, bahari orang Tuhan nyari-nyari suara. Yang sampai nanti berubut urat nih butuh rapungan. Itu tuh bahari. Oh, imbah nang datang Maulid Habsyi ada ya nama gerunung. Maulid napa pulang ini aja. Nama lain pada rajin ya. Nah, mengerunung orang. Tapi kenyataannya sampai ke pelosok manapun Maulid Habsyi ini sampai ya. Di karomatnya Habib Ali, ucapan beliau jadi kenyataan. Ketika Maulid Habsyi dibacakan, orang berkumpul mengingat Allah. Orang berkumpul mengingat Nabi Muhammad SAW. Itu berkat daripada Maulid Habsyi. Banyak orang yang cinta kepada Nabi Muhammad, bahkan dicintai oleh Nabi Muhammad berkat membaca Maulid Habsyi. Nah, makanya syukur kita di sini, alhamdulillah, juga mengamalkan Maulid Habsyi. Ada lagi perkataan Habib Ali, "Lau dawamal wahidu ala qiraatih wa hafidahu wa ja'alahu min awradihi annahu ba yadhharu lahu syai'un min sirrihi sallallahu alaihi wasallam." Siapa, kata Habib Ali, jikalau ada seseorang yang membaca maulidku dengan istiqomah, menjadikan maulid Habib Ali ini wiritan, misalnya seminggu sekali atau setengah bulan sekali, wiritan, jadi wirid. Apalagi kalau menghafal Maulid Habsyi itu, dihafal mulai pemulaan sampai doanya dihafal, maka pasti, kata Habib Ali, akan dinampakkan oleh Allah sir Nabi Muhammad pada diri orang tersebut. Asalkan kau menghafal, kau mengamalkan, sir Nabi itu lain-lain. Muntakana di sir Nabi kita Muhammad karena diliurnya, nah bisa toh gawian berarti tiup banyu aja. Itu karena sirnya di situ, Pak. Ya karena sirnya di situ. Men kita nang kada karena sirnya betul tiup banyu. Ini mau kabul. Minta bang banyu jurang desan tetangga anu aja. Tadi aja kabul. Tapi bayar sidin bismillah. Kabul. Apapun penyakit ampih inya karena diliur sirnya. Kan gitu tuh. Nabi Muhammad tuh kan liur Nabi kita tuh jadi obat segala penyakit. Kalau Nabi kita meludahi apapun pasti ampih penyakitnya. Karena di situ pian sirnya ya nah jadi pananang baen tak.
Apa aja diludahi sidin jadi berkah. Tuh sidin ampe orang bebisul, tuh sidin ampe orang tanah cacar, macam-macam penyakit ampe. Inya karena sirnya menang kada kana di betuho pancong bacakan ya kada ampe juga. Ya kada kana tangkurannya kada rasok. Nah gitu toh. Jadi mau hendak dapat sir Nabi Muhammad, hafali Maulid Habsyi. Caranya menghafal kayak guru ada balapah rancakin baca. Mau apa? Nah ini Maulid Habsyi ya. Amalkan Maulid Habsyi lah. Jadi mingguan kami misalnya diamalkan 4 biar bahkan dikatakan oleh Kiai Hamid Pasuruan, jadi Kiai Hamid Habib Ali Al-Habsyi itu menteri keuangannya Allah Ta'ala. Ibarat Allah Ta'ala jadi presiden, ini ibarat Maha Suci Allah daripada terserupa dengan apapun. Ibarat Allah jadi presiden, maka yang menjadi menteri keuangannya Habib Ali Al-Habsyi. Pahamannya apa yuk? Bila urusan duit pina ngalih, urusan duit pina kada nyaman, kada lancar, hubungi Habib Ali Al-Habsyi. Sambung ittisal tali yang kuat dengan Habib Ali. Ya apa cara menyambungnya? Rancak manawasuli sidin, rancak membaca maulid sidin, rancak membaca salawat sidin. Tatkala kita tersambung dengan Habib Ali, insya Allah hidup kita kada pernah kesulitan duit. Insya Allah rasakan kan? Kada pernah kesulitan duit mulai bahari sampai ini. Kadang hal view ada mencurang, kadang hal view ada gitu. Orang nama amalkan Maulid Habsyi panduitan gitu. Sudah guru-guru kita kenyataan. Nama amalkan Maulid Habsyi itu kada dengan susahnya. Sugi-sugi orang-orang. Tapi jangan berniat sugih. Bisa aja nya maalur banyu. Amalkan kena padilatnya timbul serangan. Nah, kayak itu. Habib Anis itulah, Habib Anis cucunya Habib Ali nih. Kesugihannya Habib Anis di Solo itu makai dupa yang paling mahal, makai minyak harum yang paling mahal. Ada main Habib Anis tuh minyak harum harga 10, 20, 50, 100, 300 kalau main jutaan bahkan puluhan juta harga minyak harum Habib Anis. Itu tuh disugih ngarannya nih. Sugih, kamu kada sugih, kada pecang tertukar minyak harum 20 juta. Kan Habib Anis tuh bayangkan dia. Insya Allah orangnya lah luar biasa. Habib Anis ini bujur-bujur hatinya nih hendak menyenangkan umat Nabi Muhammad. Jadi waktu ditakoni Habib, kenapa pian nih makai minyak harum nang dikasayakan di tangan lawan di baju pian tuh nang paling harum? Jawaban Habib Anis, supaya hidung umat Nabi Muhammad sanang. Waktu mencium tangan sidin bau harum kan bahagia orang. Masya Allah jurah harumnya tangan Habib arai orang. Bahagia deh hatena arai banget. Kan kayak itu tuh. Ini nang tangan nanti ciumi orang nih jangan kada berminyak harum. Tangan Habib, tangan Tuan Guru nang dituhakan di benua jangan kada berminyak harum. Nah makanya minyak harum tuh di kantong bandak, jadi tuntung makanan di minyak harum nih tangan. Itu ini ada yang bertuntung makan daging, makan iwak kari. Oh boleh salami orang pernah. Saya kong mehingot mencium. Umma aja saya kong tangan dulu boleh iwak kari. Ada baiklah lalu. Kasihan lah. Bersalaman tuh biar amunnya orang banyak anak kayak ini, nang praktisnya aja sekali aja. Aduh saking bulak balik laku tangan guru kasih lahok. Intinya sekali cukup enak sekali. Kan orang banyak kasihan lain, orang sedikit nyaman aja. Ya itu nah kalau kopi kan kasih nah balik. Oh jangan kasih lahok ya babi. Kasihan gurunya lah, kasihan dia. Aman nang behingusan jangan mencium guru. Kasihan tangan guru karena hingos. Nang behingusan dirun mencium luar. Lipak-lipakan hingos. Tapi ya alhamdulillah nang tadudi malah ngisi. Oh, enggak dulu.
langis hingosnya jadinya. Walaupun tangan hibak hingos tapi ada yang memberi sehingosan ya. Untung juga, alhamdulillah. Oh dilihat deh lah cincin tuan guru tuh dilihat deh. Bila cincinnya begagang, hati-hati pin nama sisingot. Tapi cincin ulun aman ya bang, kada begagang banyak aman ya. Aman begagang nang banyak gitu, biar usia sisingot tak kapit situ kan. Tarik tuan guru. Udah aja guru. Aku ridho lawan ikam. Aku ridho. Emang masih singot tak kapit situ. Ya Allah kasih ya. Entar rela nama singot lah. Kalau kok makanya diitihi anu cincin tuan guru tadi diitihi gagangnya gana-gana apa kada menyogono-gono kalau kota sulait di situ anunya ya Pak hati-hati ya ulun menjaga akan benar ya menjaga akan makanya hati-hati bersalaman telah. Jadi bila pian urusan keuangan pinangalih hubungi Habib Ali karena Sidit itu dinyatakan menteri keuangannya Allah Ta'ala. Ini luar biasa benar Habib Ali. Sugih pian Habib Ali ini orangnya. Panyugihnya di kota Siwun bahari Habib Ali. Jadi wali tapi sugih. Nah lihat ya fotokopiannya pas kepada anak cucunya. Fotokopiannya Guru Sakumpul pas benar dah. Orang yang pertama kali mempopulerkan Maulid Habsyi di Kalimantan dan ternyata beliau diberikan sama seperti Habib Ali. Mana bunga serupa, mana harat suara, mana harta berlimpah ruah. Imbah itu pulang wibawanya luar biasa, muridnya tak tertandingi, kehebatan beliau pun banyak mencetak murid-murid yang berhasil. Persis sama seperti Habib Ali, karena Guru Sakumpul kuat hubungan dengan Habib Ali Al-Habsyi. Di antara murid Guru Sakumpul yang berhasil menjalani jejak langkah paguruannya, almarhum Al-Alim Al-Fadil Kiai Haji Muhammad Ridwan bin Haji Basri Al-Banjari, Guru Kapuh Kandangan. Ini orang yang berhasil menuruti jejak langkah gurunya. Sudah beliau mendapat izin dari gurunya untuk membuka majelis, tapi beliau kada membuka majelis selama Guru Sakumpul hidup. Mbah meninggal guru hanya membuka majelis. Yang datang mengaji ke rumah Sidin cuma saikung pertama. Saikung jangan mengaji itu. Saikong datang bertambah, saikong bertambah, saikong bertambah, saikong banyak sampai jadi ribuan. Kapuh itu kan jauh dari jalan raya. Berapa kilo masuk ke dalam Kapuh itu? Jauh dari jalan raya. Tapi rame orang masukkan ke dalam. Rame. Kenapa? Inya cahayanya ada. Jadi rama-rama bari-bari itu datang aja menuntai cahaya. Bejurut inya menuntai karena cahayanya ada. Biar tak ke dalam tuntai orang aja. Tak ada dalam tuntai orang karena memang cahayanya ada luar biasa. Apa yuk nama ulah Guru Kapuh itu jadi sukses? Salah satu kuncinya beliau selama pengajian gurunya selalu berkhodam kepada guru. Apa gawian Guru Kapuh? Ma'ampar tikar, membulun tikar. Itu tuh waktu bisa kumpul. Waktu bisa kumpul Sidin ma'ampar tikar, membulun tikar. Itu juga biar. Bila sampai pengajian ampare, kena tuntong pengajian bulun. Itu juga gawian tuh kada pernah tampil di muka atau kada pernah. Gawian Sidin membelakang. Tapi di belakang ini jadi pelayan majelis, barokah ilmunya. Makanya Syekh Muhammad Al-Maliki mengatakan sabatul ilmi bil mudzakarah, barikitnya ilmu dengan rancak diulangi. Supaya ilmu barikit rancaki maulang-ulang. Wa barakatuhu bil khidmah, berkahnya ilmu bisa didapat dengan berkhodam. Wa naf'uhu biridhas syekh, adapun manfaatnya ilmu bisa didapat dengan ridho restu paguruan. Nah kita ambil nomor 2, berkahnya ilmu didapat dengan cara bakhodam. Nah maka dari itu para ulama semuanya yang berkhodam dimanapun, berkhodam di majelis, berkhodam di pondok, semangatlah bukan pian. Karena kunci keberkahan itu terletak pada bakhodam.
Bahkan Syekh Muhammad Al-Maliki mengatakan, aku lebih senang kepada murid yang berkhadam walaupun kepintarannya biasa-biasa, daripada murid yang sangat-sangat pintar tapi kada bisa berkhadam lawan paguruan. Aku lebih senang nang biasa tapi tujuh bahagia. Syekh Muhammad Al-Maliki. Banyak nang sukses itu nang bungul-bungul. Bungul di sekolah dapat ranking kada. Sekali keluar dapat restu daripada paguruannya, berhasil ia jadi ulama besar. Ini guru tuh ingat dua aja, anak paling pintar, anak paling ungol. Karena diingat oleh guru tuh. Pokoknya guru tuh paling ingat mangga itu. Sekali nang bungul gini kan, jadi nang pintar kan jadi. Kenapa? Nang pintar ini lagi di sekolahan merasa gengsi membantu gawian paguruan. Ada nang bungol nih kata, aku jadinya sekolah sudah ada dapat gini paguruan pada masnya, tanam berkahnya nang banyak. Makanya orang bakadam tuh pian jangan diremehkan toh. Nama atur lalu lintas, nama atur parkiran di majelis, atau antar jemput paguruan, antar jemput Habib, nang siap menyediakan rumah gasan tamu-tamu nang datang ke majelis. Itu bagian dari bakadam tuh berbagi pian. Jangan kesamaan. Sama gawiannya kan rame. Ada nambah kadam di Panyairan, ada nambah kadam di Panarbangan, ada nambah kadam di Pahambalan, ada nambah kadam tukang sapu iratek, tukang pilih iratek, berbagi-bagi tugas toh. Semua Anda dapat berkah. Nah, bakadam tapi niat ingatakan ikhlas. Jangan monting macam-macam. Dimamai guru kah tetap bakadam. Itu orang jangan merajuk. Guru sudah mau memai, guru aja mau memai aku. Pampekin bahadam, merajuk ngarannya. Guru itu mau memai itu apa? Ada setempat dia malah menambahi keberkahan seorang dia. Cerita terakhir, banyak orang sukses nambah kadam dia. Banyak. Ini cerita terakhir ulun ceritakan. Dulu Kiai Hashim Asy'ari itu pendiri Nahdlatul Ulama mengaji dengan Kiai Khalil Bangkalan Madura. Salah satu kunci kesuksesan Kiai Hashim Asy'ari membantu paguruan. Suatu hari Kiai Khalil tuh wajah sidin kayak ada masalah. Murid nang pangartian betakon, guru ulun lihat pian ada masalah. Bolehkah ulun tahu masalah pian? Kalau bisa ulun membantu. Itu tuh adab lah anak murid gitu. Inggih jadi Kiai Khalil, aku ada masalah. Apa masalah pian ya? Cincin pemberian istriku jatuh di kloset, gugur di jamban. Tolong cari iakan. Pokoknya gugurnya di kloset, gampang aja, pasti jalurnya ke luang tahir. Itu rumusnya. Tolong cariakan sampai dapat. Siapa yang sanggup? Ulun sanggup Kiai. Asal pian bahagia ulun gawi. Nah, ini murid luar biasa pian. Singkat cerita, Kiai Hashim Asy'ari pacul baju, betalasan, istilah bongkar kloset, diudak sidin. Wah, ditimba, bisa bayangkan pian. Bila gugur ke luang tahi, bepingkot cuma sebuting ka hidung. Itu pas sudah bepingkot, kadang kalau bepingkot kemana-mana lagi hidung tuh bang bepingkot. Masker kadang hari itu biar masker tetapi tambus di luang tahi sama sekali. Bayangkan di apa itu septic tank nih, kalau orang nyamper gitu di septic tank tulisannya di septic tank itu. Nah bayangkan wadah tahi semuaan diudak oleh Kiai Hashim Asy'ari, dicabuk sidin pakai ember, pakai gayung, ditimba, diandak ke atas, cibuk lagi, timba, dihahar, ada cincin Kiai itu buat. Habis dikuras wadah tahi tadi, bisa dibayangkan biarlah mahahar sidin, ada cincin Kiai. Dapat cincinnya, dibasuh, disabuni, diminyak harumi, diserahkan kembali kepada Kiai. Kiai, ini cincinnya jenengan. Diunjuk kawan Kiai. Maka Kiai Khalil mengatakan, wahai Hashim, aku ridho kepada engkau, aku ridho kepada engkau, aku ridho kepada engkau. Pasti nanti suatu saat kamu akan menjadi orang besar. Itu ucapan Pak Guruannya. Ridho Pak Guruan sudah dikantongi oleh Kiai Hashim Asy'ari. Ganalnya Kiai Hashim Asy'ari
Tuhannya kemudian mendirikan satu organisasi Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Hati, bagaimana NU berjalan sampai sekarang, mulai dari tahun 1926 Masehi sampai sekarang 2022. Berapa tahun umur NU? Terus berjalan, maju melangkah setapak demi setapak, ikut berjuang merebut kemerdekaan Indonesia dan ikut mengisi kemerdekaan Republik Indonesia. Itu hebatnya. Siapa yang mendirikan? Orangnya Bakadam Wan Paguruan. Sukses beliau karena membantu Paguruan. Nah, maka dari itu ingatakan pian-pian berataan, sempatkanlah ikut hadir, ikut andil di dalam berkhodam di suatu tempat kebaikan, baik di pondok maupun di majelis. Nang sugih bakadam oleh duit, itu aja bakadamnya. Guru perlu apa? Perlu ini, perlu itu, perlu ini, perlu itu. Sudah selesai. Ini supaya bunyi acaraan ditambah nyaman, speakernya harus nukar yang ini, harus bubulus ini, mereknya yang ini, yang 8N1. Wah, misalnya, oh ini nih harus ditukarkan mixernya yang kayak ini, alisisnya yang kayak ini, crossovernya yang kayak ini, supaya kayak Habib Syekh misalnya. Ini supaya tukarkan itu dan itu ini. Duitnya 50 juta. Sudah, semuanya tukar. Aku duitnya aja, aku gini kata kawan. Pokoknya duitnya aja aku. Urusan apa-apa duit bapak dah aja kenapa? Nyuruh bapak dah ya. Bapak dah aja kenapa? Nyuruh bapak dah orang, mari ikat dah. Nang ngaran dengan tuh. Itu nasuge itu bakadam pakai duit. Nang bertenaga kuat pakai tenaga, kayak itu. Intinya bahadam tuh bisa seorang aja biarlah. Ini diantara manakib para wali yang kami sebutkan. Kemudian tambahan pula, kita hari ini sekaligus menghaul Syarif Husain bin Awad Bahashim. Ini bukan pada tuannya Bahashim deh, pada tuannya bubuhan Bahashim. Itu Syarif Husain ini minanto oleh Sultan Sulaiman, yang minanto rasanya lah, minanto Sultan Sulaiman. Ini yang pertama kali mengadakan bubuhan Bahashim, lalu tersebar di mana-mana bubuhan Bahashim. Nah, termasuk pula kita hari ini menghauli almarhum Haji Basyuni bin Haji Syamsi. Ini mintuhannya guru kita nih. Nah, inilah uraian ceramah yang dapat ulun sampaikan pada kesempatan siang menjelang sore hari ini. Mudah-mudahan kita berataan berkat wali-wali yang kita hauli ini, Allah Ta'ala menghapuskan semua dosa-dosa kita, bersama maafkan kita, guru-guru kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan kita berataan sehat walafiat, panjang umur dalam ketaatan, kabul segala hajat, diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ini yang dapat ulun sampaikan. Minta rogo, minta halal dunia akhirat lawan biar berataan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.